welcome sa programang The Secret of Health. Ito naman po si Dr. Remilito Oy. Alam niyo ba na ang Santon Plus Gold ay may active compounds na flavonoids? Ang phytonutrients na flavonoids ay may napakalakas na anti-inflammatory effects at pinoprotektahan ang ating mga cells para hindi mabilis masira dahil sa taglay nitong antioxidant properties. Ang dietary super antioxidant na flavonoids na nasa Santon Plus Gold, The Secret of Health, ay makatutulong. Sabi ko magpaparelease na ako ng 10,000 sa kanila today. Ayan. Tapos babaguhin lang yung contract. Oo. Nauna na yun. Ay, nauna na yung 10,000. Diba? Opo. And then sabi ko nga kay manager, basta paramidan na kimalupit nga jingle kanyata. Ako na. Una. Ano po ba, Ilocano or English? Mo ba? Ilocano, Tagalog. Ano? Panitas yung mukha, no? Ilocano is when para kanya ni. Ano sumati paparamiti politiko kanya yung Ilocano talaga. Oo. hindi lang may karga, address, nilagyan na from ed. Ito ito nga bullet. Ajay nga napaspas ni servisyo. Nag-ibisal na ito. Ano may staff ni ano ba? Mababa ang presyo. Kasi yan. Pharmacy? Well, pharmacy. At saka exclusive distributor Tsaka exclusive distributor ng Yes to Health Incorporated. Sila ang exclusive distributor ko ng Yes to Health Incorporated. Kaya sa mga orders, please contact ko ng tumitagtag. Diba, bongga, manager? Bongga, klaro ni Sared. Tayo ito nga kapitan ni Rinaluluan. Balik ito nga kapitan sa... Alain na kayong tunga kumansyon.
Siyak ni Manong Jun, Siakmet ni Ama, Adda Kami ti for decade duo, liwliwati OFW, liwliwati amin nga Ilocano. Intay pabak na di kultura tayo, literatura nga Ilocano, babaen sa miwing iti puso, sonata ni Ilocano. Karubada kami, Adda Kami Manen nga FDD, amang liwliwat ken nagpakatawa, mang kumpleto ti Domingo, bayat ti panaging inanayo, kabayatan nagpipinate, tay nga Ilocano. Exciting karuba! Iti talong nga oras ngayon tayo pa nagkakadwa kada Domingo. tana dumadu mga istorya ti kababalin ni Ilocano. Babaen ti sonata ni Ayat Kan Biag, dito'y lang 104.9 xFM. Isupay ang Karubada kami, Adda Kami Manen nga FDD, amang liwliwat ken nagpakatawa, mang kumpleto ti Domingo, bayat ti panaging inanayo, kabayatan nagpipinate, tay nga Ilocano. Okay, it's another Sunday with the 4-decade duo, Karuba. And iti mabilang ito tagat may ika-12, iti Pebrero. Siyempre, dandani iti love Valentine's Day. Balongan niya ti plano. siya nga siya nga dagos man din nakita na And anyway, anyaman ti plano yung apo kada kita ingungutan nyo iti biyag. Well, pasuli yung bailaeng. And for the meantime, katuanda kami bailang apo. Iti may sama na Domingo, iti nap-nap no. Iti sunata ni Ayat Kan Biag. Iti laeng Adda Kami Manen. Iti 104.9 xFM Santiago City. Yes, and exciting. Siyempre, katuay lang dati mano yung June together with John Mark Pastor nga di ka muna niya ti balak nanto nito na February 14. Anyway, mabuyad na kami apo kadagiti na dumadumang platforms itata dito'y xFM page da, and as well as DJ Karuba channel dagito'y pagayam yung Medyo aglalag. aglalag. So hantapay nga na birok DJ pinaka main port iti internet. Yan. Biroken tayo DJ iwag pagatang 5 ano? 5G. 5G. Awan pa lang naka 3G. 3G pala dito. Ayan. Anyway, kada kita kumablaaw apo, itilin niya tayo 0905-808-1259 for your greetings. Mabalin ti text, mabalin ti tawag damdam apo. And ngayon kayo ti direct apo nga makikita mi nga dagosen. Siyempre, dito page iti xFM kan, DJ Karuba channel mi iti YouTube. Nagita request, nagita kayo nga mga ganya sonata. Kapsa tate, Mike ko. Palawig iti pigsa. Yan. Ay, pimigsa mo di kanyak ti pimigsa. Sa bali mo gaya mas. Oy. Ate. Yan. Okay. Yan. Siya mo pinapano mo di jay ti magko. Ayan. Kasta. Baka napigsa lang una. Anyway, matinapig sa lawan ay ata ti kapsutam na dito. Atay. Yes, input natin. Ayan, sige pa, basit pa. Too much love will kill yung ako nadangan. Pigsa. Ayan. Atay. Akat. Yan, kita tayo abot ang damad sa Jay Patol Barangay Hall. Kaya. Sugod Barangay. Iti dagiti katropa yo dito xFM Santiago City. Maka-is-is naman mga kwata sugod barangay. Aba, siyempre Ilocano ti programa ta. Ay, wag. Sugod barangay. Apo, kinuto kami nga na dito. Kung natin ito gini. Na? Kinuto kami nga ta dito. Kung natin tapit na masapol ti agsugod. Ay, agsugod. Wan. Sa bali nga sugod, apo, Tagalog. Wan. As in, umay umarak. Ayan. Susugod ang mga katropa. Ayan. Umarak kami. Dito, apo, barangay Patol, Santiago City. Kit maimatangan nyo. Dito pagayam nyo. Siyempre, tumiro kami ng dama dito. Balse kayo. Babylon. Babylon. Sige man, Babylon man ti busatan man iti Babylon nga sonata nga rod balong data. Isla lang anak pa lang di barbaro nga arreglo nga. I rearrange the Babylon. Okay, anyway. In a reggae way. Yeah, in a reggae way. So Babylon reggae way. This is it para kanyo Karuba. Pamparagotayag. Pang murmuray.
diyan naman. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we wept when we remembered Zion. Sigang. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we wept when we remembered Zion. When the wicked carried us away in captivity, required from us a song. Oh, yeah. Now how shall we sing the Lord's song in a strange land? Wow. When the wicked carried us away in captivity, required from us a song. Now how shall we sing the Lord's song in a strange land? The words of our mouths and the meditations of our hearts be acceptable in thy sight here tonight. Let the words of our mouths and the meditations of our hearts be acceptable in thy sight here tonight. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, yeah, we wept when we remembered Zion. By the rivers of Babylon, there we sat down. Ramutan. Yeah, we wept when we remembered Zion. Ulit man. Bye. Hindi na ganyan ako online, ha? By the rivers of Babylon, There we sat down. yeah, we wept when we remembered Zion. Dadan, di by the rivers of Babylon reggae version. Karod, ngayon mga tunog reggae, balong di timbag mo. It sounds like Maneji, rock. aji na denggang takay din kasay. Naungat By ti the boses na. rivers of, hana, kasabali di pa By nag-pronounce the na. rivers of Babylon. Papags na mo ko dahil. Diyan mo man basta no reggae dati medyo husky na malabas eh. Husky na pero di pa nag-pronounce. Dapat a little bit of African. Babylon. Ano? Rivers. Rivers. Yeah. Rivers. By the rivers. Buti S-A. Okay, ito kita online, balong. We have one of viewers tan Oreno. Yan. Ano Nilo Moreno. Pasyarat Kuya June and Swar. Pasyarat po kay lola ko. Kuya Lolita Cortez po dito sa may Aurora, Banagaw, Isabela po. Palagi pong nakikinig sa inyo. Si lola ko Kuya June and Kuya Mark. Ayan. Thank you so much. Okay, iko na naman dito. I-text line tayo. FDD Mang June and Brother John Mark, greet mo nga ang Daddy Wilfredo Ramos Valdez ng happy birthday today. At pakanta naman po ng Don't Forget to Remember Me by the Bee Gees from Tito Joshua, Kyle De, Doko Ate. Ano naman? Doko Ate. And Janelle, Kyle, Doko, and your yours truly, Brother Alfred. Thanks mga brothers and God bless always. Wala na ba kayong gig? Solano, Nueva Vizcaya? Magan kay Mangmangan kay Edith Dijay. Solano, Nueva Vizcaya? Have you met? Oh. Ayan, good afternoon mga idol. Blessed Sunday from Rolando de la Cruz. And pa-shoutout po mga lodi from Marites Espiritu. And good afternoon to Auntie Lorely Baldoria of California. Ayan, Giancarlo Bergonio o Igop. Okay, we have our first caller on the line. Good afternoon. Good afternoon, Kuya Jason. Yes, go ahead with your... sino dito ay? May ano on the line? Tilaga ko sa Kuya Jan, ti Banagaw, Aurora, Isabela. Yeah. Kahatay ko kami ni Lolak nga ni
ni Lola Loliet. Kanayon nga babangan nati kuayo kada Domingo. Dati pa ilang talagang dingdingig kanya yon. Thank you so much. Nyanaga na ulit? Loliet. Loliet. Okay, Loliet. Hello, Auntie Loliet. Okay. Sa atin ni Swar-Swar. Uwin ko bali, kablawak mamet, may tapay nga lolo ka DJ London nga kanayon nga orayin na ti live view ko ni lolo nga Gali Cortez. Dali Cortez, good afternoon kada kita. Good morning dita Amerika kuno kuma. Sa kagbalin nga ag-request ko ta kanayon nga orayin ni Lola aji kanta nga Cactus nga kantahin nyo kumakano. No problem with that. Isa runumi nga dagos insigida data Cactus. Thank you so much. Aja lang. Sige kaya, salamat. Okay, thank you for calling and they're requesting for the song Cactus. Isong tira and tabalong. Sige kaya, salamat po. Okay, thank you. Tekman ken ka, tanay salsa lumina kaktus mo. Nagmayat ti siit na, nagpipintas ti saringit na. Adun ti kaktus ko, di ta kumapayinayon ko. Ngem nu'y paidam mo, ay di kantun pulos nga am mo. Dawat ka agawat, amumet nga aggat-gatangat. Pati paso ibagkat mo, kasla-kala manglukluko. Isupay pa kaungungtak, pangkusina maikaktus ko. Isu nga ibatang kumata, kaktus nga koleksyon ko. Ay nagbatek, kakaktus mo, tama kang egakpay isa saon. Ay nakaruti paidan mo, nagsimple lang day dadawat ko. Maldugto amin day ta, yan agpaso sa antun nga uso. Adda ken kagayem ko, no syok wenno day takaktus mo. Atong nadawat mo, halang metkit day kaktus ko. Agraman, succulent, snake plant, bougainvillea. Di mo takibasiten, kaginatang ko amin dayta. Ikatem ko mata ugalim, manglimlimuwag dadawat ka. Anangarod, gay-gayem ko, dispensarem panagdaw-dawat ko. Awan meti gatang ko, kaya't kulang ti magiuso. Nagranyag namin para
tiyagigyan. Daytat puno o gayam ko, nagsakit di karapukog ko. Nasinit iti kape, nagpudot metay tinitimpla. Sakit. Ket intun nagsumualag to, sikat ko muna sa gutak to. Dimlaeng kumabagbagkaten, na isalsalunina a kaktus ko. Dimlaeng kumabagbagkaten, na isalsalunina a kaktus ko. Ilang kagartasa? Ay talaga man, napakiktuta na kapo. Ilang katasa? Nagbalik agtid-tid, dito so nga sinuloy ko, tikas taon na, dito niyakit si sakit. Ang kumok mabaling ibabawi nga ipugso. Ang talaga man. Handlang nga na po eh. Handlang nga pa nag-asawa, iti numasinit kat ang tagayan, ilwam. Pati kape, siyempre kababain namon. Anyway, a blessed Sunday, June and JM. Nice seeing you guys again. Miss you both. We miss you also, Manang Lorelei. And kadagiti nagte-text ko na dito idol, sana pagpunta kayo sa Patol, diretso kayo sa San Isidro, Santiago City para pag nagkita ko, gumaling na ako. 2 weeks na akong nasa hospital. Mary Jane, Bayao po ito. Bayao po ito. Bayawa siguro dito Siguro. Aha. Naku, sabihin mo muna kung ano yung sakit. Baka na naman iba na yan, ha? Manong kablawa man ti family matay dito barangay Sinili, Purok 2, manong kantaan nyo man di Bartek. Bartek? Bartek. Shall we do it? Ano yun? Bartek. Ano yung Bartek? Mamartek? Siguro, dami na niya Ano man na di kanta Bartek. mamartekan? Aywan. Alawang mamartek ako. Let us do that. Bago ang commercial. Yes. Pero kanta pa datang sonata nga tagay ti pamagat na. That's it. Yeah. Then, amin po nga medyo adatama na tita, medyo simpain nyo ti panagnayo. Alawan mamartag ako, no ti malam may uminom ako. Oray tanal baskong ti ubrakon, natari pato kon jay taltalon. Alawan mamartag ako, narwam akon outside di kulambon. Oray tabagi mong takukwamon, narwam akamad maturog balkon. Ngemuray no bangking pagnakon, jakpay among tiyayan kong alubon. Di ulang among no apay tukul titingad ko tada, nangiwat abakat ko. Tagay alipay parita, tagay kayak pay, tamakabig-bigak pay.
magdagiti anak ko. May sanang iti parikot ko. Taydak ka lang iwat ni bakit ko. Taydak ka po ang mamarta ka. Tay di pa nagsarsardang agputputak. Madilaw mo amin ket madilaw mo isu nga arat lang di katukad mo. Kaya lipay parita, kayak pay ta makabibigak pay. Kay pangikat ko itiliray, takas lamet awanen sel bijay balay. Kaya lipay parita, kayak pay ta makakausyunak pay. Tagay ipapaskot tumagay, kani bakit sermon na biyag salday. Alawen karuba, kita igsubli kami, kalpasan ti sumagmamano palagi. Adda Kami Manen dito 104.9 xFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasyo Tao, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda Kami Manen dito 104.9 xFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasyo Tao, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at
Alicia Isabella Branch, second floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda Kami Manen, dito'y 104.9 xFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors: Ms. Larina Flores of Quebec, Canada, Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador, Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal, and Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii, Miss Charity Lianes of Porterville, California, Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA, CJ of Baguio, Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat naagubra sa Jebalasyo Tao, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, second floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Okay, we're back, folks, and you're still with Manong June together with John Mark. Siyempre, dito lang nga po dandanin ag numero 1 nga programa Adda Kami Manen. Dito yung 104. Dandanin, nagbaling nga numero 1 nga estasyon. 104.9 xFM Santiago City. Exciting. Talaga mo nga exciting. Apo kasi mo data mapantay man DJ Pato lagi padawat iti goodies. Kadi groceries, cash prices, kada kitay T-shirt, siguro pa yan. Di ka mo, no, pati t-shirt. Kasi awan pa mo tinakadanong kanya nga t-shirt ko. Ayan, siyempre, kada kitay class, katropang, anatik meaning naman, dito class, apo, whatever. Basta kitay, KLASS. Katropang listeners. One. And avid supporters. Okay. Nagmaya nga talaga, Mat. Anyway, dati panahon niya po, buyain nyo, DJ pelikula nga, ano man, DJ pabaga na, DJ True babae. Spirit? True Spirit. Apo, nagmayat. Kita dati Netflix na, basa, buyain nyo, nagmayat iti taray, iti istorya. O, di ka di,
makita yun diyan po, the youngest nga Sailor. Australian sailor nga babae. 16 years old, she was able to conquer the world. Talaga mga 210 days ya. yes, in 210 days she made it. Apo, manong nga storm. By sailing lang tapos Awan iti boat na kat air lang timang kano ka. mangidordoron, Right. sailing yan. Okay. Amo di sail across the silver moon? Nga kanta? Maday. Di ba mo di jay? Maday. Oh, Kaya mo kat sail over 7 seasons. sa bali mo di. Kasi ipangit ko lang ti style na di jay Wow. Tang tang tang. That sail Tang. across the silver moon ako nada. And that's the music of Billy Bone. Billy Bone. Spell bone. Sige, ikang kati 1,000 na may spell mo ti bone. Sige man. BONE. V-A-U-G-H-N. Ay, apelyido nga ko Billy Bone. Yan. Apelyido kayo ti Foreigner. Kita sayang di isang aribo balong talagang hanggang nga na ikari nga syempre ada ti sagot kadata iti xFM na jay. Eten tabayanam Yes, to ng mga exciting talaga. Matso nga ta kayo apo lalo dagiti lalaki nga medyo mapababainan yan. Mabainan kayo kini baka yono di kayo. Mata kayo ti turbo. Ikantak siguro iti turbo di kamulaang no ti pagbalinan ni baka ko. Agkabibaw siya. Kapoyot. Agkapuyot. Whatever. Ngarod, dati pagkayam tayo apang katungtungag, idol, sana pag pumunta kayo ng patol ko na kat tumiretso takano di jay San Isidro, Santiago City. I thought awan barangay nga San Isidro, ito sa Damagayam. Kat kuno na pag nakita ko kayo, gagaling na ako. Una na 2 weeks na akong nasa hospital. Ayan, anyway. Nasa hospital. So, ngayon 2 nasa weeks. bahay nyo na ikaw. Wala pa, andito pa rin siya. Na-stroke daw siya, sabi ng doktor. So, get well soon, nakabsat, or mo yung baga tinagamod ta. Okay, from Brother Alfred, Mang June, and John Mark, wala pa naman yung don't forget to remember me. Ay, Oh my God. Parmega pa ba nga ta? Sige, mga rod, biro ka man, dilirik sa data. Kansyanan taman, so don't forget to remember me. Tabaka no malipatan na ta dito ikapsat Alfred. Nga agmata, agasin mo ta lumabas ito istasyon, hindi pa nga dumagas. Yan. Don't forget to remember me is coming your way. Napanan na daw. Internet, siyempre, pero kung DJ ko DJ. Safari. So, yeah. Okay nga ron, para kada kita'y hampay nga nakaliplipat, kada kita'y ingungutan ng pinanawan. Muti Safari. That you have left me. I kept telling myself that it's true. I can get over anything you want, my love. But I can't get myself over you. Don't forget to remember me and the love that used to be. I still remember you. I love you. In my heart lies a memory to tell the stars above. Don't forget to remember me, my love. On my walls lies a photograph of you, girl. Though I try to forget you somehow, you're the mirror of my soul.
stars above. Don't forget to remember me, my love. Don't forget to remember me. Don't forget ko na my love. Mary Jane Bayawa po ng San Isidro, Santiago City. Okay, kaya talaga mga agpalaing ka ating uminom ka ti Santon Plus capsule ko natin sa design. Santon Plus Gold. Yes. Yun, no, premium D3. Madi. Ay, madi. Madi ka mo lang. Actually. Di ta nga aware if that is possible. Sagarod. Premium D3, ayan, mabalin dita. Okay, Idol Jun, kablaawa man ni nanay ko nga esmen, nga agmurmuryot, oray na lang ipulat, di radyo na, di lapayag na. Gamin saan kayo, naigatangan ti battery na Idol. Sorry, I love you, nanay Idol. Laka. Aji man balsi ko mapangay ayo, kiniinang ko, salamat Idol. Kuna na ni Renz Alan sa dito. Umutinakan na. Anyway, nag-inyamutan, baamta dumting to ti panawon, nga agipadawat kami ti radyo kadagi jay nakalipatan apo iti nga agradyo kaduan nga minin sa agbibuyad TV, internet, and etc. Nalipatan dan iti pintas iti radyo. Amo maya nga iti kapintasan na at iti advantage iti radyo is you can work at the same time nga agdingdingig ka dajay iti awan tano TV ti na panam awan aramid mo nga trabaho samantalang no radyo agat nga nagpamplantsa ka o naka-on data radyo dati nagdumaan da anyway Tsaka dagiti radyo solar ya. Solar power dama dagiti appliances pa nga solar kasla kumadajay electric fan o apa Wow. rumwar ka jirwar error mo di electric fan ta no mausar mo di pa ka nagpudo mo la Made aji mismo nga solar panel namat kan medyo de ultimada. ay kun ano di Ibilag mo aji solar panel kun na. ano di electric fan mismo ti ibilag mo Made. okay nga palsi ka no iti isagot na kini Mudra Bells na data so nga anati kanta mo nga ana kaya mo nga isagot ta ni inang dati latan niyo para kadagitay awang ka Valentino na ay una yun ay agay tinumo puso ken karuak man insido ko adi ben niliday na ken napwantuo jakman lamay teksa tigurak ang napalaos amang katpay na siya kagbabaat barong emdaanan awan pa'y asawa lakaya ko na ng madandanagan jaksan maramanang tigrasya ni ayat jagat pagbasulan lukas tag ibaga gagaway ibaru-baru managpaan di pa'y laagdagdal bilang uyawanda di pa'y laaguran kay babae ang madikaniya. Okay, para kini DJ Barbecue dito yung sonata kita entaman no mangmangag na DJ Ruar DJ Barbecue o baak ka no ni John Mark please listen amang katpay na siya babaat barong emdaanan awan pa'y asawa lakaya ko na ng madandalagan na jaksan maramanan di grasya ni ayat jagat pagpasulan lukas tag ibagat gagangay kibaru-baru nga nagpaan di pa
medal bilang Kuya Wendan. Di payla agkurat, kay babae ang madikaniyak. Di payla agkurat, kay babae ang madikaniyak. Ayan, nag-commentan ni Jiting 1982 na. Hello Karuba, kamusta? Ayan, request man tayo Ramid Pakitaan, salamat manon. And watching in Athens, Greece, good morning here in Athens. Good afternoon there in the Philippines. God bless you both, June and James. Stay safe always from Auntie Regina Llanes and Adelina Suyat. Kunana, good afternoon Karuba. Yes. Request man jay taratitat, salamat. Para kay ni Robideta taratitat nga sonata, kabsat Miss Suyat. Anyway, kung nanapay dito ikot PM ka aruba request ko man dyan manong tay kanta ngayong junior ka anakak dedicated to all Esteban family, Hiron family, Ken Galapon family. It is Telia San Mateo Isabela. Thanks manong from Ray Esteban of San Mateo Isabela. Medyo nalipata deta. So kanong tikatar ko kan. Wan. Pero pagilian. Kadon na po nga mga sunata nga raramidi mi no madingan na i-requestan akat malipata kun agasimot na nasuro nga 300 nga sonatan and 60 plus of those are our original compositions. Yan, compositions. Iso kano kayo nga mga ganapot kajay music iti 4 decade duo in lossless files nga kunada atay nalawag kay G apang kay DJ Spotify. When mapang kay di apo DJ iTunes download yung apo DJ using your credit cards kasi iTunes talaga gamot nga bayadan di sonata for as low as $9.99 I guess. Di may isa. Ano di kat katawa am dita. Ni kuya nga technician no kumit kita Jenny tawa. Kaya madama pa lang chibchibog. Ayan, it's okay. At naman titawa ni ko to ay ni James. Hello James. Good afternoon. Manong Jun. Apay kasla kakapoy ka masapol man sa turbo. Ano eh? Oo, mga ko kasla kurang kita man baka hanga nakaisam ni baka mo agbas masahe. Baka nung client ni dito yung Martuan Mall, Manong Jun. Ay atita kayo. Owen, Manong Jun, nagkaroon kami ninti, nag-close kami ni Giant, so back to Martuan at Manen. O sige, so what's new dita Martuan? Anya ti barbaro apo nga kwa. Nga, I mean, do you have any promos? When machines nga susarin nyo ta for your massage? Promos, Oh, go ahead with your promo. Baka kaya mo nga ipablaag. Ay, actually, maligpay gamay hindi lang kalman nga nangarugyak maninin. So, can you visit na lang dito sa aming clinic. Martuan Mall, Binis Circle, Santiago City. Okay. Siyempre, say hi na rin sa mga kasama ko, si Kuya Renato, si Kuya Crisanto, si Christine, si Irene, si Kuya Lorenzo, at saka siyempre yung pinakamamahal kong misis, si Risa Iniego. Siyempre yung aking anak, si Risa Jane Iniego, yung aking biyanan, yung aking dalawang biyanan na talagang napakabait naman na nag-aalaga sa aking supling. At siyempre lahat-lahat na rin po ng staff ng xFM Santiago. Yan. Sa buong family na rin ni John Mark Pastor at buong family na rin po ni Kuya Jun Cereales. Yeah, po nagsaya at mangkabsat. Anyway, advance happy Valentine mo't kinibagat mo. Sapay lang kumata ma-date, maipakitam kanya na itipintas, itilubong uray no nasipnget. Hindi ka di. Ako si kwartabi nga pag-date niya, Manong Jun. Ay ka, anang nga tati may baga di jay. Dapat regalwan na kami laktan ito ba? Hindi para kadakagat nga. Actually, by February 14 is anniversary ng kasal namin. Wow, how sweet, Matt. Amo ulata, nagkasaran yung nga munisipyo. LGU Alicia. One. Usually nga meron February 14, dati mass wedding ti date na. Correct? Oo. Isong dati anniversary ti February 14. They celebrated the mass wedding ko na. Kasi, data ket may isang panukalang batas na kunadan sa data nga. Itid nga libre iti gobyerno kadagitay han nga nakapagkasar nga dagos kasi di kumaana apo. Yan, okay. Actually, ba amin 6 years ni nga agdendenan. Sakbay nga nagkasar kayo.
Hindi, bale, 2019 kami nagkasarangin, 2017, nandiyan na kami. Oh, at you being outside the marriage nga rin anak you, no inside? Ang kumara mo manong dyan, ang tawag na dyan. Aya, kasi if you are, nag-live-in kayo, nag-anak kayo before the wedding, it's called illegitimate. Okay, at anak min manong hindi nagkasara kami. Oh, apo, anapilyado na. At the choice na ngamin no ka eh. Inyego pa rin, manong. Okay, naipasurot mo laking ka. Anyway, di laing nga rod, iti kablaawam. Ang amin latan nga supporters ti for dikit ko. Nagsaya. Awak lang tayo ti happy Valentine. One. Sige, thank you. And do you have any request? Umay kayo, gaya ito lalong ito na Valentine. Basta nagiging promo mi para ka nagiging couples. Yan. Kaya na-visit na lang dito para malaman po ninyo yung mga latest and promos namin. Sige nga rod. Request ko, Manong Jun? Request ko ba nagiging barbaro nga po tayo nga sonata tata? Sige. Tirain mo. Medyo kanayin ko nga mingin nga ng mangyagan nagiging sigod nga request ko. So, kaya tumamit nagiging barawanan tata nga putar mo. Sige nga rod. Okay, thank you. Thank you, Manong Jun. Okay nga rod. And this time, kaya may nga sagutan ni Miss Adelaida. Adelina, suyat. Iti may isang sonata nga mairoknoy kanuunay kini Ruby. May sa karigatan at pasakti panagbiyak tay makatumpong katugangan analaing makibiyang ngano agrikir kay nga agasawa iyawin nga tay anak na imbes nga magpakabiya padakilen nati apa pati panantari patot anak at talata nga umas-asa namuna tadi na kayat paabak ti kamali kanayo nen asyak ang imlasken na taasa kayak wenanang kunpitunak bagi kwiti kamput lapayag naniwat putak la aputak rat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 ita lawat ko nang la no kuriyan rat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  ko nang la no armalay kasta ti kinala aw ni katugangan. Kastana, pagyaman at ti kaadana, tanakadungtung mo ti apu ko na natari pato pa'y ti kusina, nasagot ken manang istimar, manapatiguno na masidada, isungaan anu saklat, tati uni na akas labing gala. Taratita, lawat ko ng no Korea. Armalay kasta ti kinala aw ni katugangan. Lawat ko ng no Korea. Prakatatatatatatat ko ng lano armalay kasta ti kinala aw ni katugangan. Taratita lawat ko ng no Korea. Prakatatatatatatat ko ng lano armalay kasta ti kinala aw ni katugangan.
Kasla medyo marikatang ka sa diyang mga balikas. Ulit, without music. Ready, set, go. Ay, taratitat ka mo. Ulit. Taratita. Sobra ka. Ulit. Taratita. Okay, karena nagsubli. Nagsubli ito kita pagkaya mo kalpasan. Tisa magmano, abalagi. Adda Kami Manen, dito'y 104.9 xFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasyo Taaw, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda Kami Manen, dito'y 104.9 xFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasyo Taaw, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort.
Adda Kami Manen, dito'y 104.9 xFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasyo Tao, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon, Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda Kami Manen, dito'y 104.9 xFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasyo Tao, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon, Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda Kami Manen, dito'y 104.9 xFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio.
Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasyo Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabela Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabela, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda Kami Manen, dito'y 104.9 xFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors: Ms. Larina Flores of Quebec, Canada, Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador, Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal, and Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasyo Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, At subsublinger kita pagayam yo with Manong June, still with Manong June and John Mark Del nga po numero 1 to asidegan nga programa ti intero Cagayan Valley at Adda Kami Manen dito 104.9 xFM Santiago City exciting. And this time apo karuba I would like to present to you a guest performer hanga sa bali kada tayo apo especially kada kita sigod nga meron na kami kayong wala. Hindi may pinindot sila kanina dun eh. Meron na, okay. Agsubsubli kami for the second time around. Still with you, Manong June Seriales, apo ken John Mark Pastor. Dito lang apo numero 1 itong programa. Sidigan, Adda Kami Manen dito 104.9 xFM. Kaya I would like to present to you a special guest. Nandani po manawon nga hinold men. Ladies and gentlemen, iti mga ganyo kada alas 8, maupo ka na. Yeah. And wear this of course. And ipakilala mo nga muna sarili mo, Binibining Pilipinas Candidate number 2, 1974. Hello, magandang hapon po sa ating lahat. My name is Catriona Grecha. Wow! Catriona Grecha. Of course, DJ Barbecue na mapapakinggan every 8:30 to 11 in the evening po yan mga katropa. From Mondays to Thursday po. Yes, at ang programa mo ay talaga namang nakaka-relax. Alam mo, aswang, sir, To Sing If I Ain't Get You by Alicia Keys. Ladies and gentlemen, once again, the one and only, Miss Barbecue, DJ Barbecue. Some people live
but the physical things that define what's within. I've been there before, a life so full of the superficial. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you. Wow, talaga naman po. Pasok na. Nag-distract ka. Okay. Maraming salamat po. Thank you so much, sir. Yan lang? Yes, sir. Ako'y tinatawagan na ng ating tanggapan. Kita-kits po sa ating Sugod Barangay, mga katropa. Okay, anong oras ang Sugod Barangay? 2 p.m. at... Yes po. At Barangay Patol, Santiago City. Kita-kits po once again, mga katropa. Okay nga ro, thank you so much. Today Barbecue. Yes, maraming salamat din po at magandang hapon. Yan, abo ka talaga mga tututukan ni John Mark dahil kita nga programa Terabiita, makaparelax. So once again, ingat-ingat po sa lakad, lahat po ng staff and management of xFM pupunta po dyan sa Patul, Santiago City today. And of course, susunod po ang Adda Kami Manen crew. Crew. And ituloy ingat dapat yung programa tayo. And kuna na dito, hello ng Bangaldaw Manong June, Ken JM sa mga exciting dyan. Pakablao man ni John Ken Miguel Bergonyo, iti Victoria San Mateo, ken Piit Dupilas, nga madamang agbilbilag, akiyaman. And hello ka Aruba, great kumanti family tabunan, dito Burok 2, Sinili, Santiago City. Sa apel ako maapo, ta makatanon kayo mo dito Sinili, pahikan tayo man dito Babylon, ta sumalaman to'y anak ko nga, sumsumbro, na Nakantata tayo na dyan reggae. One, first time. Ayan, ay baga Domingo yung kuya, akablawak man tayo ng kintatang ko nga ni Inang Ed na kantatang Rod. Para kasi man jay tap no di ka maila kuya, thanks. Kuna na ni Monoline Avenue. And ilaw rito sa ul na Bangaldo idol watching from Sultan Kudarat. Ari ko sa man jay kanta nga Sabon. Yan. Okay nga rin, good afternoon mo, tika kumari tang... Kumare ba? Kumari. Inocentia Meno, Inon Marcelo, ayan. Kahamadi ka naman kapag-comment dito YouTube. Ay, i-message na alatan kumari. Anyway, tapos miss call ni Kabsat Alice. I want to greet Manong Ernie Lim of Anaheim, California. Very happy birthday and God bless watching ito YouTube, on YouTube ko na na. Oh, detan. Okay, balong, ano pa iti kayo mga mapasamak, ti biyaga. Ayan, awa. Kamusta kayo nga tanay nga Sebyo, nakaawid nga tan. Apa ya? Kaya Reject Canada, di ba? Aha, di ka mo. Oray ni kumari Inon, di ka mo na nakaawi din. Mati ang mga natuloy suna eh. Ay, nilang pare sa biyaw. One. Oh. Mati nga payagan titip eh. Okay nga rin, we have another caller on the line. Pahikapsutan nyo po, dito radyo tap numadingag feedback. Okay, good afternoon. Kapsutan. Good afternoon to. Ayan. Yan. Sir. Uncle Libid. Haan nga Libid. So? Uncle, hanap first name na. Pedro. Okay. Kabsat ko nakata pada sa mga mabilbilang ang tingipon nan. Okay, anya nga ro ti madamag dita di paryo. Kita po ka napintas mati chimpo sir. Ay, okay, mano ti presyo ti Eric dita dito yami 19.20. Ay ko yung bagpay ta 19 ko dito ko di muna ka 18 kung kunada mga sir. Mami dito yami iti style mo lang dapat bilangon di pagay. Dapat sumurok ko murang dapat eksakto nga 2,748 nga butil ti pagay. O, di ka di? Sir yan. Just kidding. Anyway, di may piamo ti presyo ta adya lang ti agdinamag nga mo pay nakapadas. Nagapit dito yan 18 ko na daw. 18. May ata na? May ata dyan 18. Sige, kung mablao ka. Muna amin kablawan nagiti
dua nga agangkel nga napuner Wow. nga agangkel. Wan, thank you. Kablawang kayo iti Happy Valentine. Mhm. Kablawang kayo pa iti natarnaw ken nadarisay nga aldawyo. Mm. Ita istasyon ken kadagiti adak nga agdengeg itang aldaw. Mhm. Ikabagis Flor Bulaon, Lolita Kakayan, ni Elsie Domingo Valdez, insan, agdengdengeg katatagad. Ni Sia Lebed, ni Candida Isjoko, paring Camilo, ni Ben Parong, Ah. ni Elmer Isjoko, kini dagitay apokman ni jay Never Vizcaya. Mm. Sulat Barangay Baritbet ni Sian May Lebed kani Tantan Lebed kani ni inang na ni Severino Lebed ni tatang na ken kastamat ni dagiti kakabagyan nga kablawak ditoy ni Nyulak Lebed iti Barangay Flores Flor Eugenio Sotilo ken ni Auring Eugenio Don Estrada Family iti Barangay Nakar iti Elinga San Guillermo ken ni Olivia Alcantara iti Eli iti Gamo ken ni Kaloy Asuncion iti Ilinga Tiagi ket kablawan kayo kakapsat ken pada agdengdengeg iti nagasat unay nga daw titunggal may sakada kayo then Happy Valentine. Wow. Ket answer Ah. tatay man makapasalipukag ken makapabangar nga kantayo. Irwaryo datay ulusan yon nga nakabaol Sir John and Jan nga kantayo. Okay. Na mabalin lang ko nga irwar mi dagito yung pang concert dagito yung nag-show kami so nga dagiti ululisan eh. Magbigyan dagiti agdengdeng na dagiti makapasalibukag ken makapabangar nga. Oh, wen sampulan ta kay ngarod. Sige aje laeng ngarod. Kapsat. Okay. Thank you. Oh, thank you. Ayan, para kanya yung order. Ito marunong nga piyesa nga kansyonin ni John Mark. Aglalo di jay ay Diyos ko dandanin na kotunan ti kinasam iti panagayada. I do love you, I really do. I do love you, nobody but you. Only you could make my dreams come true, and only you would love me too.
That will you gave me was only meant for me. So please, my love, don't ever, ever go. So please, my love, don't ever, ever go. So please, my love, don't ever, ever go. Okay, kita man baru dapat i-message nga muna basa dita before we make a commercial. Ayan, LC na yung bangal daw mga idol. Pakablaw dagiti Viernes Clan nga naganga 81st annual reunion. Idikalman sa Jayda Dolores Quirino Isabela. Thank you mga idol watching from Hong Kong. Na. And first, atin ni Shien Milibed. Hello Karuba. Pabati naman po kay Tatay Pedro Libed nga Jay Rizal Alicia Isabela from Solano Nueva Vizcaya with love. Wow. Okay nga ron. Ket talagang ag commercial tayo pa. Ag subling nga ron. Tagati pagkaya mi nga po. Kalpasanti. So magmamano palagi. Adda Kami Manen dito 104.9 xFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasyo Tao, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabela Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabela, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabela Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabela, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda Kami Manen dito 104.9 xFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasyo Tao, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabela Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabela, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabela Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabela, in front of Northeastern College.
with POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda Kami Manen, dito'y 104.9 xFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors: Ms. Larina Flores of Quebec, Canada, Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador, Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal, and Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii, Miss Charity Lianes of Porterville, California, Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA, CJ of Baguio, Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasyo Tao, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabela Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabela, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabela Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabela, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda Kami Manen, dito'y 104.9 xFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors: Ms. Larina Flores of Quebec, Canada, Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador, Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal, and Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii, Miss Charity Lianes of Porterville, California, Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA, CJ of Baguio, Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasyo Tao, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabela Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabela, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabela Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabela, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area,
air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier. Okay, we're back, Karubas. And siyempre mga katropa, and still with you, Manong June and John Mark. Dito lang nga po, Adda Kami Manen, dito 104.9 xFM, Santiago City. Exciting! Super exciting. Tatagay katropas tayo. Dito na po patol, Santiago Andoy City. dan dita. And we will be next. Yan. Sumaro kami, Apo. Katropa, karuba. Agit ay, hamo pa nga nabasa dito YouTube, ikaman, di kung daway. Oan, ni Ma'am Inocencia Marcelo, hello, good morning. Good afternoon, Ma'am Inocencia. Ayan. Hello, Tatay Pedro from Sian Melibed. And hello, neighbor, I'm working here and watching at times from Nilda de Leon. And Alexander Sablay na yung bang Aldao kuya. Mabaling nga pakabala ang amin ngagdingdingag programa. Kang Ronan, ibagat ko ni Marites Sablay kan tayo anak ko nga ni Alexander Sablay Jr. Salamat, kuya. And magandang hapon po sa inyo, kuya. Manilin Mata Alcantara po. Shout out po sa mama ko na si Elizabeth de la Torre, Mata ng Happy Mata siguro to. Agor ka. Kapilyado na. Aha. Shout out po sa mama ko na si Elizabeth de la Torre, Mata ng happy birthday po sa kanya. Kuya, pakikanta na lang po yung happy birthday para sa kanya. Kuya, thanks po sa pagbabasa. Listening from San Pablo de Nueva Vizcaya. I love you all. Wow. Elizabeth, paaganda Elizabeth, tinagang kanu ni Mudrabel na isong Elizabeth. Agur ka, anati... may setting mo tan ayun ang style so, okay. Slugger okay, classic Elizabeth for you. Happy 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 birthday, happy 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 birthday, happy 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 birthday, Elizabeth. Oo, syempre. Kasi hindi naman natin pwedeng pahabain yan ng 3 days. So, and Giancarlo Bergonyo, Igop. Hello na yung bangal daw Manong John Kenjem. Sa mga ka-exciting dyan, pakabalaman ni Jonathan Miguel Bergonyo. Iti Victoria San Mateo kan Piit Dupilas nga madamag bilbilag agiyaman. Okay. Ngarod, kansyon balong siya mamot, kantay mamot jay may sabi nga kinantata main piece during the wake of Nanay Gloria Franada. Ti Malig. Malig. Para kanyayo. When you were near beside me, Mama, those happy days when you were near to guide me, safe in the glow of your love, sent from the heaven above. Nothing can ever replace the warmth of your tender embrace. Oh, Mama, I need the days when we're together once more. I live in these memories until the days when we're together once more.
a tender embrace. Whoa, until the days when we're together once more. I'll live in these memories until the days when we're together once more. Oh, mama, once more. Okay, mayroon ni mo datang sunata para kini katungangak natividad pastor and kini mother na ngami ni nati aw kuno ka ngay no apong kuno alata na lola inang ni natividad pastor ni inang mantang. Wow. Death anniversary na tata. So kadagiti so amin nga anak dita nga awanen iti nanay na para katatayo apo dahil nga sunata. Mama, yan. And we really surely miss the days iti dapela iso the tuir about itaga. Kadi? And let's celebrate no one done. Let's celebrate about their presence before iti kinasaya da kadatayo nga anak. Anak ko na dita manen. Juan ko na ni Rohan Ruiz, pakablao man ti Family Ruiz, dita San Juan Alfonso Listay Fugao, idol. Kada guys kuman jay Uncle Berting, isagot ko kinitatang ko, idol. Thank you, idol. Wow, Wala na. idol dahil talauna. Para man Ira Zofia, good afternoon po. I want to greet my mom, Yeah. Jen Air, and my adding Zeke, and my Lolo, Mamu here in Tarlac City. Hello to my Tita Miller in Santiago. And Levi J. the Kiwag of San Mateo, Isabela. Hello po, I'm back. Kuya JM and Manong Jung watching here at San Mateo, Isabela. Okay, thank you mo ni ading Manilyn Mata Alcantara. Happy birthday. Yes. Ken para kini mama na DJ nga sunata. Nga rod, may sapay nga sunata nga in request dahil DJ sunata nga para katikiti man nalon mat, para katikiti tatang tayo. Nasa din naman tayo yanda, akit good health, tatatang tayo. Parbangon wag riin, apan nagugut iti kamutin, mangisang sa agiwayway itnuwahin. Nagagad niyang kalbarting, nataripatu iti dingwin, pagulidanam naskan atulada. Awan kanyan at bannog, inang dawlata asumalog, uray makasirit pa'y iti pudot. Nakarat kadlata, uray dasa gubanit na, agpastor lang ti panagkainan na. Kasta niyang kalbarting, sala sumangpet nakimalaman, tati kaya't narumang ay panagyagen. Nunalhas tiraraapan, agbirok manti panggadaran, alatiro tatandarin para kaapitan. Ngempay tanaliday, taapagang nalpay, uray makay, iti presyo, iti bagay. Ni Uncle Berting di pa'y umisam, napampagkit di nakiinuman, ko na sumulitan no next karaping. Sumano mo ang panagtatalon, raap ken sikakit ni maton, doble pa'y presyo, matandi abono. Awang pa'y katita ng regasyon, di gasolina, iti padanon, di Uncle Berting nang isaldang taltalon. Kat di nang san masakan, tadi makalanti pamilyan, tatay baro nang agbasbasaket ng asawan. Nagsakti pa kasarna, balsa dito'y balsa dita, gim na lako ng tay may sanga ektarya. Nyangaro! Kasta ni Uncle Berting, sala sumangpet no ti maleman, anya narigat, di matlaro mang ayen. At ang apo ko ni Uncle Berting,
isupayan agpagpagatasin alatiro madlawalo makayan at may sa amalam nakitak ni Uncle Berting nakatugaw akap-kapera kamulang awanan iti matalon inaamin analakon awang paiket kengkwan at mangtaripaton parbangon dayagriin apan nagukot iti kamutin iti sumang pasimali bukag ni Uncle Berting kadagiti anak na agraman apuk mo na nagraranada anapan bimisita dakkel nagbaliwan dagiti anak na iti kinagagat inmaladaken kuwana at tanin hiniyero doktor ken abogada ni Uncle Berting niyang tatpubrana niyang ata kasta ni Uncle Berting sala sumangpet no ti maleman pindaen na anak na apasyaren nalapunan ti dagdagana tapi nagpaadal na ngemitan mansyonan iti balena ket si kangay karuba amum kat isuna ni Uncle Berting tatangtay isuna haramidan na ti amin kadatay nga anak na agsubalit tay kumamat kenkwana agsubalit tay kumamat kenkwana. That's the magic of the song Uncle Berting, looking back po kadagitay nasayaat nga inteded dagiti naganak tayo lalo kadagiti tatang tayo nga kita amot di ba as early as 4 a.m. digital talo na nagawaitinwang and very realistic po dati nga sonata until the time nga nailakonan dagiti dagdagana just to give patinwang yes education kadagiti anak na and that happens talagang kasta iti kasayaat dagiti naganak tayo nga lalo dagiti tatang ket handa wala na sa of course dagiti nanang iti kanayon nga nangiwat pratatatat pero no kurang ti may isa kadakwada may isa nga nangiwat kanalay nga sumarita kan may isa nga nalay nga manggad kasla kurang yan dikadi iso nga dagiti makaturpos lang ta uri awan dagiti anak na dagiti pagbilbili bakpay balo awan te agiti kurang iti parents na or those who doesn't have any dagiti orphan nga makalpas ti panagadal babayan iti kinagagadamot na agbirok and agad adal agbirbirok just to have a good education. Ngayon nga problema niti education yan. Apay ko na da programa te gobyerno lagadon iti scholarships dita kraiwaram maitibkol kapay ti kinaadudan nagangato offer that we have the local government, the provincial government, national government, at dapat iti CHED, at dapat sa 60,000 ito Santiago, and the rest of and other municipalities and cities talaga ba't nga ikanda ti talmag iti education and there are dagiti free tuition fees. Adi kadi talaga mat grade 11 and 12 free dagita ti tuition fees. Kan libre pa dagiti answer iti question no dati test. Papanampay na man. Dati pandemic apay ko nam narigatan dagiti ubing medyo module ya. Module ni tatang da iti agan answer ti module. Ni inang da ni auntie da. English, math, science, Filipino. Dahil tama ti problema dagiti teachers. Itatanga pa nag face-to-face data ne. Noanya ka no ti imbati ti ubing iti face-to-face isumot laang itatta iti katuloy na. Kumbaga ket awan nagnaan iti face-to-face kadagiti especially those are in elementary. Face-to-face with no module. Iti nag face-to-facean awan akas lang yan awan ti nagbaliwan iti last one iti last nga nag face-to-face di ubing di kade face-to-face and then nagbalin nga modulated no kunada ito kan face-to-face ulit yan na disregard ajay ta di damot amo agbasan ta
Sa bali mo ti ko. Inuobrada ni nanang dati Naging nag-answer. email. Okay nga ro, dagitay pa'y kumablao dita. Juan Kuya Ramilo Hugo, good afternoon mga idol. June, Balong Jem, advance happy Valentine's Day to everyone. Watching from Hong Kong. And Jane Evangelista na yung Bangaldo, yung Karuba. Nadya lang. Okay, Manong Jun, pag-request naman ti ako silapan ka nagmay ngamin nga panakan tayo nga kanayon ko abangan yung programa yo pasado Domingo kuya. God bless po. Kunana ni ading Manilane Mata Alcantara. So tiraam ito Juicy Lapangka. Juicy Lapangka. Okay, from Juicy Fruit dito, Juicy Lapangka. Ag-request naman ti Bokel. Kung ano ni Jane Evangelista. Ay, lagi tama. Hindi pa nga tanga nakaligti ko. Okay nga ro. Bagak metken kay di ano ganda untong wag subli ay ket sorry tadya may kari napalalong amin ti sakit na daydian daw apin manaw ka sa di ka pa'y pulos kimita tawan met ati naglabas niruro ang puti nagwayas sakbay nalipatan ka namin anuak nagparparik na nga kung mabiyag kuwag subli ka ngem di naklata kinit kita nagsaras na ko silapan ka ipasulik tutoy matak ako mitaken ka sa tupay pangatuken ipababa kastan panang iparik na anabiyagat nga awan ka. Intong nagsarak ta ko silapan ka ipasulik tutoy matak ako mitaken ka sa tupay pangatuken ipababa kastan tu panang iparik na anabiyagak nga awan ka. Sorry, damage has been done. Digmet impagarap sa maituran balay giket masarakan kalpasan nga siya ket anawa intun nagsarat ta ko silapan ka ipasulik tutoy matak ako mitaken ka sa tupay pangatuken ipababa kastan tu panang iparik na anabiyagak nga awan ka ngem kinagpaisuanan na mail-iliwak lataken ka paring no
kapaelak tu nga aramiden ra intun nagsarakta pusilapat ka ipasulik tutoy matak ako mitaken ka sa tupay pangatu ken ni pababa kastan tu panang iparikna anabiyagak nga awan ka Ngarod ag suble dagiti pagayan mo iti sumagmamano apalagi Adda Kami Manen dito 104.9 xFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat nagubra sa Jebalasyo Taaw, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area,
air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda Kami Manen dito 104.9 xFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasio Tao, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, and Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon, Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda Kami Manen dito 104.9 xFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasio Tao, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, and Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon, Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda Kami Manen dito 104.9 xFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors.
Miss Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador, Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal, and Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianes of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency, para kadagiti kayat naagubra sa Jebalasyo Tao, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, can Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda Kami Manen, dito'y 104.9 xFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors: Ms. Larina Flores of Quebec, Canada, Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador, Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal, and Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Alright, nagsusubli digiti pagayam niyo. Yes. Katropang John Mark Pastor and Katropang June Seriales. Dito lang nga po, Adda Kami Manen, dito 104.9 xFM Santiago City. Exciting! So you can see on our backdrop, very state-of-the-art dati booth me. Okay, talaga mga dapat receiving area mi dito po. So for those who want to see us personally, listen to us and watch us live, we have our coach here. Sofa with a table for your drinks. Yan. You can visit us. Anyway, thank you so much for the generosity of Kabsat Nilda de Leon. Thank you so much for that. Another cash, ayan, ita YouTube. Talaga amat. Napahingarot kung kuna na dita. Juan na Rogelio sumawang na yung banggal daw yung Idol June kan JM. Mag-request naman ti si Siwit. Agyaman Idol watching from Aldersgate College, Solano, Nueva Vizcaya. Oh, Aldersgate. Aldersgate, dita nga nag-graduate ti masteral ni bakit ko. And dita, dita nga nag-graduate iti education. Yan, nangala iso na ti units na ti education. And then she took the board examination and she passed. Fortunately, that's why she is now qualified on a higher position. Kita mo talaga. Aldersgate, yes. Napang kami dita, twice ang napanak dita, bangko sinunsundo isuna nang alala kami ti credentials na Aldersgate. Aldersgate. Ang harot na ti request? Ayan, Joby Pigang, nabarang nga kablaw para kanya yung manong June kan JM. Greet ko ti family, San Pedro. Baka yung San Pedro, Alicia, wino San Pedro, kuna na family. Dito yung Alicia, nanay, Nida, tatay Julio, Maki, Ana Pamangkin, Joy, Mat Jeyo, ken Hello, Karuba. Hello, Karuba. Abang madlawang Karuba. Abang Karuba. O, sige. Madlawang kayo man, itinaragsak nga daw yo. Thank you. Kastamit, kinimadri ko nga tita sudad. Kastamit, intigatsat ko, ni manang ko mag-isgusuman. Kintay balasang na, ni Rian me, ni Yormo, kinkasta JM Guzman.
kini GM, ken kastamit lain. Ken tikatsat ko Taramon, kini Mars John, si Yarmo, ken kastamit di asawa na ni Winakadang. Mabaling Kristi Sunata Karoba. Yes, mabalin At lata. man Elew, kantain man ni GM Pastor. Oh, iliw ka no, sige, JM. sige. Okay, thank you. Salamat, Okay. thank you. Iliw. Mana siya nga iliw? Il believing il itililiw. Itililiw. I don't know, ano niya Iliw? Ada iliw pero ang tama nga na practice ba ito siyempre kaduan nga kansan. Ano nga iliw ba dyan nga, ma'am nga? Ado ti iliw actually, iliw ko ken ka. Sobrang. Ti iliw and whatever. Ado. And ano pa ito dyan? Na iliw mo. Tapno di ka mailaw ba Yeah, dyan? let's do this. Sissy with as requested Tatay, earlier. sarap. Ngam, for a twist, we're going to do the reggae version of the song. Yeah. Sissy with. Eh. Wata, ting. Oh. Awat tundinok maa on ka ay ayama intaro ka amma sisiwit ko na ata mukat no kamangyo to kayan na imayo iso nga amaan yo sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko, nulumawa boroboron ko, sumurag no ako manyo, asa ko, di nampak mo. Imoy ko binisita, igaw di sukbot na. Nagitlog si duwang maang-amaan siya. Nupion yung maam-amo, mampakada kayo. Tapno maakaman yung sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko, nulumawaab, boroboron ko, sumurag, noog kamanyo, tasakon, di nampak mo. Sisiwit ko, nulumawaab, boroboron ko, sumurag, noog kamanyo, tasakon, di nampak mo. Now that's it, a song called Sisiwit in our version. Apo nga masarakan sa Spotify and iTunes,
For those who are holding an iPhone, an iTunes, di papananyuat. Awa. Kano Android kayo matagapang kayo iti local Spotify. Local stores, walang e-music stores, I should say. And another song from John Mark. Favorite ni Jerry Boy. Sir Jeronimo Jacinto Jr. of General Aguinaldo. Gano'n na pinagdungag ka para kanya matoy. Hoy, sa tut bumangon kan, kita eman ti aglaw na. Siksikalat na kaidan, ay nakakumot kapailang. Nukit ti bimangon kan, itarayamon tanagid daan. Ayat mula makadanon kan, jay dulang nga inkapanganan. Kalpasan anab sungkan, nanganam panawam lata. Di kapayen nga kalpan, diretso kati kaaroba. Saan apalso to'y paliw ko, nusinupay tay sa dot at tao. Saan na mapnex ang bandehado, agbirok pa'y na imas nga idasar mo. Sa dot agriing kan, dages kan di ka agbalaw. Iyornus monta masakbayang, lumakay kan na rutay-rutay. Hoy, sa dot agtrabaho ka, nukayat mo amangan ka. Lalo no adapay panggap mo, aso mapun kasi punganay mo. Wat mon dakalatakyak mo, unate mon taur-urat mo. Hoy, sa dot bumangon kan, kita eman ti aglawlaw. Siksikalat na kaidan, aladarsem bumangon kan. Yan, Stella and family ko na na. Magandang hapon pong mga host. Yan. We are What's hosting, this? actually we're hosting the district 3 sports competition. So nga, host ko na na. Just kidding. Anyway, you're free to call Apo 0905-808-1259, whether it's local or international. Apo kat alawate me, lagi nga tawag yun. Lagi di kayo ti kumablaaw and request. Once again, 0905-808-1259. And we're happy na nagaduti nag-text kada kami. Aduti dumdum ngegan, Apo, they are using their transistor radios. And at this moment, Apo, agpapugto kami di Sonata for a chance to have a 100 peso load. Just key in the title of the song, your name, your age, and your place. Okay? Your name, your age, and your place. Yan, dito lang po di kabili. 100 peso load courtesy of Rainier's Private Resort and Manang Larina of Quebec, Canada. So, ulitin May, for 100 pesos lang po dito. Pang testingan may. Yan, tapno makita mo no adumo lang tag-text. And very simple lang nga po iti ipapugto mi kada kayo. Sigo din nga pugpugto nyo dagito nga sunatan. Okay. Kita ang marot balong. Ulitin mo po.
Title of the song, your name, your age, and address. I-text nyo lang nga po dito ay 0905-808-1259. Yes, and atan iti load junukan. No, mapugtuan nyo. Atalatan na lalaka. Ha? Okay, when? Muda nga tata. One. Ore niya ite-text yun. Ya no estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Y así ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. Y en tus besos yo encontraba el calor que me brindaban, el amor y la pasión. Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el viento del mar, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Ikam apelyido na kapsat Alice. No siya suno mo dito nga Corazon Delfinado. Kanya apelyido na. Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el viento del mar, que dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. Y en tus besos yo encontraba el calor que me brindaban, el amor y la pasión. El amor y la pasión. El amor y la pasión. Gusto mo lang dagat ang pugto da. Yeah, stumot lang day ko da, di may isang aparte na. Kadayo Corazon, kung ano ni Siano Mateo, Barangay Sinili, Santiago City. I'm glad kasi mong ba't ka kaya nasa uwan na at dati dumdumag. And we also have Corazon Espinato. Talaga nga inik ka na apelido ni Kabsat nga Alice Lazaro. Oh, you make me smile, Kabsat. Tapi may isang Corazon. Corazon by Alvin Junicio, 28 Ricarte Norte de Fun, Quirino. Wow, we're reaching far, Quirino. The phone. Iti paulo na nga talaga di sonata apo just to give you an update trivia. Sikat na sikat po data translated into so many languages that nga sonata and was recorded in so many artists by so many artists I should say. The song entitled Historia de un Amor. Love story kung ano ti ko data. Nay pamulang ti Ilocano nga takot. Corazon Espinado nga talaga by Santana. No. That's not the correct answer. Historia de un amor. Es la historia de un amor. Todo el viento del mar. Kunana. Del mar. Todo el mar. Ay. El mar. Nay, pamulang ti Ilocano ata. When? Nagimasta arroz kaldom corazon. Kunana. Tan uray sa nga garapon. Okay, dagiti dito dumapay nga pangablaaw. Yan, good afternoon. Happy Sunday, Manong Jun and John Mark. Thanks for the Sunday entertainment. Please sing Utang. Thanks. It's Maribel watching from Salinas, California. Salinas. Kon, tay utang kon. No, kitanta if we have that utang. Meron. STU, we have it on the second album, I guess. Maybe. Oh, maybe on the first
Utang, come on. No. Utang. Pengay. Baka jinti Sorry, pa. sorry. Toy? Pengay ito, may tama. Okay, awan. Jinti kwa. Jinti. Ha? One siguro. One, pengay. Meron yan eh. Yeah, I guess so. Okay, awan. I told you. Bumasa ka pa yun, tapi babasahin dito ta, birukit dito nga utang, narigat mit nun tang Yan, masarap. Stella family, clap, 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 clap. Yan, thank you, Apo. Damay lang tisimong batoy niyo. Ay, made. Hi, Idol Parkasman Baby Kininang from Luno, Isabela. Wow. Wait, birukit mo DJ, request nga utang. We don't have the lyrics actually. Baglaman natin tinagang. Utang. Wala naman dyan sa flag ceremony yun. Kumlatan aja ka. Search. Utang. Kumlatan aja cunti ko. Kabisa Tom. Pagpugtuan ta na. Sige nga Rod, we are going to do it lyrics less. Ay, baka Jai. Jai. Jinti epeyaw. Baka di jinti epeyaw. Wala na. Sige, ajalatan. Stella family, agkat katawa nga emoji. Okay. Bago ang komersyal. Nabayada kon, tay utang kon, mabalin ko man mangalan. Ipaglangay nagtintinagan, pasaray inak ilemengan. Tatan saan lang nga bumbay, ti mabalin apagutangan. Bangko ti kang runaan nga karatot ag pautang. Ay nagimas ti o. Yeah. Ay nagimas ti o. Ay nagimas ti o. Mutang ge bangko. No basit tibo. No basit tibo. Torbo No basit tibo. Lo basit met porsyento. Kaya't dapay agsal. Kaya't dapay agsal. Kaya't dapay agsal. Dati alasyo. Amin tayo umot. Amin tayo umot. Amin tayo umot. Tangen jay bangko. Nabayada kon tay utang kon. Mabalin ko man mangalan. Impaglangan nagtintinagan. Pasaray inak ilemengan. Tatan saan lang nga bumbay. Ti mabalin apagutangan. Bangko te kang runan. Agkaratot agpautang. Tay kumarikit po. Tay kumarikit po. Tay kumarikit po. Milan te bangko. Inkantomet agpar. Inkantomet agpar. Inkantomet agpar. Release mo kayat mo. Alwadam day taap. Alwadam day taap. Alwadam day taap. Application form mo. Amin tayo umot. Amin tayo umot. Amin tayo umot. Tangen jay bangko. Nabayada kon, tay utang kon. Mabalin ko man mangalan. Impaglangan nagtintinagan.
Masaray inakilemengan Tatan saan lang nga bumbay di mabalin apagutan Bangko di kang runan agkaratot agpautang Bangko di kang runan agkaratot agpautang. Well, with that, agsubli kami abo, kalpasan ti sumagmamano, apalagip. Adda Kami Manen, dito 104.9 xFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianas of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasyo Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda Kami Manen, dito 104.9 xFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianas of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok, and Miss Lori Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebalasyo Taaw, kas kuma Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3, San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort.
Adda Kami Manen dito 104.9 xFM Santiago City would like to thank special friends and the following sponsors. Ms. Larina Flores of Quebec, Canada. Mr. and Mrs. Ronald and Kathy Salvador. Mr. and Mrs. Danielle and Elisa Cabal. And Miss Josephine Cabal of Hilo, Hawaii. Miss Charity Lianas of Porterville, California. Mr. and Mrs. Perry and Maricel Totok and Miss Lorely Baldoria of USA. CJ of Baguio. Pacific Star International Employment Agency. Para kadagiti kayat na agubra sa Jebel Lazio Tao, Kaskuma, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Jordan, ken Kuwait. For inquiries, please visit our nearest office located at Alicia Isabella Branch, 2nd floor, room 201, DZV Building, Maharlika Highway, Magsaysay, Alicia Isabella, in front of Our Lady of Atocha Church. At Santiago City Isabella Branch, ground floor at Navarro Building, Maharlika Highway, Villasis, Santiago City Isabella, in front of Northeastern College. With POEA license 234-LB-110518-R. We don't collect fees. Beware of illegal recruiters. Pacific Star International Employment Agency. Special thanks to Rainier's Private Resort located at Purok 3 San Sebastian, Ramon Isabela, in front of San Sebastian Integrated School. Come and enjoy the following amenities: private pool with big cabana, KTV room, wash area, grill area, air-conditioned kubo, and the whole villa. Rainier's Private Resort, and for inquiries and reservations, please call 0955-573-9706 or visit their Facebook page. Rainier's Private Resort. Adda Kami. Okay, we're back for the last half an hour of our show. Yan. Naman lang nagbiti oras. Nalpas gaya man ti slat tamanan. Yan. So, paya. We are moving later on. Apo, dita Patul, Santiago City for the sugod mga katropa class. Kung nala, katropang listeners and avid supporters. Class katropa. Class 1 nalipata man. Karoba. Nalipata man da jay bagata kanyang meaning na po kita. Ajay. Class katropang listeners, avid supporters, SS. Katropang listeners at solid supporters. Yan, magayam. One. Tinugto lang nga yan. One. Di ba? Nag-expect. One. So nga no dati, no dakat katungtong nyo kata umanugot kayo. One. Katropang listeners. One. At solid supporters. One. Madi mapartakan. Exaggerate. One. Okay. Basahin mo rin kita. Naut-utipay dita. Thank you. Wala lang mo ni Jabel Mayat. Okay, na yung pagmamalami Kuya June and John Mark Kablaawan man, Dabapang Andres, Mamang Berling, Abel, Mayang, Ami, Adonis, Alvin, Kenti, Pamilya, Dioniso Fernandez, kanamin ng taga-Ricarte Norte de Quirino. Request ko man to tumang tayo ng Kablaaw, Belia Dionisio, thank you. Nakantami dati, deti tuming ang ket. Hindi pa. Ay, sa baligan. Kaya tagay ajay. Tagay. Ayan, kunanay naring Velasco, Blessed Sunday, Kaaruba. Wow. Kablawag man ti pamilyak dita, Inanama, Alicia, Isabela. Mga bossing, kablaw, naggapukin ni naning Velasco dito, Qatar. Wow. Okay, karod, as requested, datay tuming ka, no? Ket, hangkobit na mag-iro ka, dati tuming. Ket ko dito yung nagpipindas si Arreglo na dito yapo. We are trying to add flavors on the instruments. Iso nga ang mga ganyo lang dito yung added instruments no Spotify kayo kasi DJ at awan limit na nga Timek DJ ngimno ti radio at DJ hidden instruments nga hangamang mga ano kayo nga mga ganda DJ talaga nga
areglo nga dati sa bali nga orchestration na ako. Dagiti kalansing Nati apo de jay. Nag-stream kayo sa Spotify. Earphone kayo no ka. Ay nagtangka na tuman tungkol at babae at unten kun di adigdigan damdamalang inag-idang kaedda ay nagtangka na tuman tauray no text makipin at naganan pasaak lang itilog kaya't nan makipalog sa kamang tibalog kastat orak kakabsat uray itanda at dan asawa single nagpay kung guna jakman amuno apay apatsenda na duma iti biktima balasang ken balo patulak ang dimteng didigrata at dananagkak na jak ibalay patayenda ay nagrigat ngayon di Castilla babaero maibos ti pisam, maibos ti kortan pati kababainan ay awanan dagiti sanikwan nagbibingayan dan awan pa yan pagtaenag ang mga klon kaniya. Tanagadutin na kapakpakanen sustento adawat da nujak ite dagyanak natiselda ay nagtangka na tumeng ngem dandani akbet nga akbekelen dep pa ekti babawik nagrigati na talagi na hilig ti babae ay nagrigat ngayon ti Castilla babaero maibos ti pisam, maibos ti kortan pati kababainan ay awanan dagiti sanikwak nagbibingayan dan awan pa yan pagtaengag ang mga klon kaniya ay nagrigat ngayon ti Castilla babaero maibos ti pisam, maibos ti kortan pati kababainan ay awanin dagiti sanikwak nagbibingayan dan awan pa yan pagtaengan ang mga klon kaniya.
beautiful day. We'll drive on and follow the sun, making Sunday go on and on. And hey, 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 it's a beautiful day. Hi, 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 beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you said that you love me, oh my, it's a beautiful day. Hi, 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 beautiful Sunday. Kurang nga yan. This is my beautiful day. When you said that you love me, oh it's a beautiful day. Ayan. Hello again. Kakamsat, kumusta kayon? Ayan, okay kami lang matapos. Sige yung hi. Kita BC, Canada. What's BC? Busy? Vancouver pala. Yeah. Vancouver. Ay, hindi. Pag BC. Vancouver pala, letter V. Ito kasi baboy. BC. What's BC in Canada? Busy, it's a Ano nga, kung mga No. ili kasi yan. kasi sa DC may Washington DC. Parang yan busy yan. Canada BC. Oo, busy. Maybe you can elaborate tapno madi kami agpugpug to. One, no niya ti BC. Dito Canada. Nakapoy kami apo iti geography, so sorry na lang. Aja man tats by Mike. Tiram ti tats by tats. Okay. Tats by tats. Sige nga ron, apo kat tandani kami pumakata ni nga talaga mo tan ta apang kami di jay patol for the Pato, Community Center. okay. Para ti Sugod Barangay. Tats. Handa na ba kayo para sa Sugod Barangay? Sumbala ti Mayat. Awan lumalaok. When I feel the time is right and you're staying by my side, and the love you give to me makes my heart beat. When my fantasies fly away, but my feelings make me stay, I see the fire in your eyes, it makes my heart beat. Do it, we still do it, night and day. You're my all-time lover. Do it, we still do it, in a way like there is no other. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover. British Columbia, Kapsan. Yon, British Columbia. British Columbia, Canada. When my heart is full of love, it makes me a turtle dove. Loves the game that we play, night and day. Yeah. When our love is clear and bright, it's our way to see the light. There's a fire in our heart, night and day. Yeah. Do it, we still do it, night and day. You're my all-time lover. Do it, we still do it, night and way like there is no other.
apples and macaroni, jelly beans and plain cabbage. Koi, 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 koi. All diseases, koi, koi, koi. Georgie is a raccoon. He is always hungry, so he sings of koi, koi, koi. Always hungry, very hungry. That's why he sings of koi. Georgie is a raccoon. He is always hungry, so he sings of koi, koi, koi. He will rub his head and tummy, rub head and rum tum tum. Nalagyan mo sila kain? One, Dos, one, two, three, cuatro. Hey! Bule, bule. Watch it, watch it. Here we go, here we go. Watch it now. Hey, get you. Mary told Daddy about the thing she saw. Had two big arms and a woolly jaw, woolly bully, woolly bully, woolly bully, woolly bully, woolly bully. Maddie told Daddy, let's don't take no chance. Let's the build seven. Come and learn to dance. Woolly bully. Woolly bully. Woolly bully. Woolly bully. Woolly bully. Well, that's it. And itit mi nga rin na po timoting kasunata kata kayo. And thank you so much for having us, your company, this Sunday afternoon. And this has been Uncle Manong, kabagyan, kaanakan, kasinsin, ka-text, ka-chat, Manong June, sa Riales together with... Yor kanakan, kaaruba, gayam, katropa, jammark, pastor. Dito lang nga po, Adda Kami Manen. Dito 104.9. Yan, 104. That's the thing to do. Kurang ka. Hindi mo bigay ko. Dito lang nga po, 104.9 xFM Santiago City. Exciting! Yeah. Nagbaliwing ti panawin ni Bibi ken ni Neneng sa balin nagnaganda nagrigat paya baligsenin pati lang ken ugali jakon na matarosanen awanen ni Ilocano nga amamuki di panawin ayawanen day di narumpi ano umisen mapagbingi at ay balasang anadamili kalay sa tupay sang tumakuti ayawanen tingkang misala tabagbaketen daditi tenga dagiti neneng nagpukauda ginuyuda ayawanen ti maisala intarayda ananusan minti bagbaket tanu bumalse ay napiket. Once again, thank you so much. Ayan, kadagiti magtapay ka na kami. See you again next week. Same time. Apo katropa Yes. nga nagdungog kan nagbuya. Nagbaliwen ti panawin ni Bibi ken ni Neneng sa balin ladawanda na agkawesta kinurang tela pati bantay iparangda awan ti prenot pag-aakda awanen ni Ilocano nga amuki di ununana ay awanen day di narumpi ano umisen apagbingi at ay balasang anadamili kalay sang tupay sang tumakuti ay awanen tingkang misala tabag
Tababaketen ta dititenga dagiti neneng nagpukauda ginuyuda ayawanen ti maisala intaraida ananusen minti babaket tanu bumalse ay napigket ayawanen ingkam isala tababaketen ta dititenga dagiti neneng nagpukauda ginuyuda ayawanen ti maisala intaraida ananusen minti babaket tanu bumalse ay napigket